Делан Элчано хӀун боху вирдан хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «أحب الأعمال», Ӏамалшна юкъахь уггаре тӀех езаш ерг, «إلى الله», Далла, «أدومها», оцу Ӏамалшах даимна а еш ерг ю боху, «وإن قل», и мел чӀогӀа кӀезиг елахь а. И мел чӀогӀа кӀезиг елахь а, даимна цхьана хенан чохь ахьа лелош цхьа Ӏамал юй, иза Далла дукха езаш ю боху. Цундела вирд хилар, и хьаэцар Далла дукха езаш долу Ӏамал ю-кх иза. Ша даже вирд бохуш долу дош дуй, табиӀинаш буй, церан къамелехь деана ду и дош даже. ТабиӀинаш муьлш бу? Элчан асхьабаш гина болу нах бу уьш. Церан къамелехь вирд бохуш дош деана. Даже и вирд бохуш дош дуй, вай эвлаяаша сочинить дина дац и алаш ву со. И мичара хьаэцна цара, и вирд бохуш дош а? Элчан асхьабаш гина болу табиӀинаш буй, церан къамелехь хилла-кх иза. Ткъа Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша волу зама а дика зама ю», аьлла, шен асхьабаш болу зама а дика зама ю аьлла, цул тӀаьхьа тӀейогӀу зама, табиӀин зама ю иза, иза а дика зама ю аьлла. Вай дай царах гӀо-кх, вай дика дай олуш берш бу, уьш бу-кх, и кхо чкъор ду-кх. Иштта хӀума ду, цундела вай эвлаяаша мел динчун бух бу. Хьайна ца карабой и бух, и бац ма мотталахь.